diplomata Rússia nebe ocupa rai reservado ba futuro embaixada Rússia em Austrália. Husi kona fati ngi segunda-feira ne hafo in tribunal decidi katak Moscou la iha direito. Australia cancela contrato arrendamento husi Rússia e a Lawrence anulo resin 5 fulan junho, hodi hari embaixada fong kona ba segurança nacional no heten kritike husi Kremlin dehang mudança husi Canberra reflete nye sentimento anti-Rússia. Media local informa a foin loron tuirmai diplomata Rusia muda bafatin temporariu no polícia la consegue prende nia horazão tamba imunidade diplomática. Tribunal Supremo ia segunda-feira rejeita un apel husi Moscou atu mantém fatin besik ba Parlamento Australia no la clear ocupante husi fatin refere. Relação entre Moscou e Canberra totalmente at desde Rússia invade Ucrânia e a loron ruanulo resin hat fulan fevereiro tina rihun rua ruanulo resin rua.